اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin yang dikarang oleh Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, sama-sama kita semua yang berhadir, kita membaca terlebih dahulu istighfar dan kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkat istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca, mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian. Jua dosa orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan keberkahan bisa hadirnya kita di dalam majlisil ilim yang apabila nantinya kita dimatikan Allah Ta'ala, mudahan matinya kita husnul khatimah dan sempurna iman kita. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين آمين. Telah berkata pengarang kitab Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita mendapatkan keberkahan dari ilmu beliau. Amin ya rabbal alamin. Dan demikian lagi suci misik, suci minyak harum misik, artinya minyak harum kasturi. Dan jika ada asalnya itu daripada darah kijang sekalipun. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-misku atyabut tib," yang artinya Minyak kasturi itu sebaik bau-bauan minyak. Nah, itulah pian. Alhamdulillah, ini malam kita bisa berkumpul di ini tempat, yakni majlisil ilim, yakni tempat yang dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan kita yang berhadir pun nantinya dimuliakan oleh Allah. Dan jua mudah-mudahan selalu Allah Ta'ala memberikan kita taufik, memberikan kita hidayah, dan memberikan kita bantuan di dalam segala ibadah, terlebih di dalam kita menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan selalunya rajin kita, semangat kita di dalam menuntut ilmu agama. Karena tiada yang lebih utama dan besar selain daripada ilmu. Dikisahkan di dalam kitab Minhajul Abidin, hanya saja ilmu dan ibadah itu yang paling berharga. Sampai dikata oleh Al-Imam Al-Ghazali jauharani, yaitu permatanya, permatanya. Jadi tidak ada yang lebih indah, yang lebih berharga daripada permata. Mudah-mudahan kita punya pemikiran bahwa ilmu dan ibadah itu tujuan yang paling tinggi. Kada ada lagi yang bisa mengalahkan itu tujuan. Mudah-mudahan. Karena apabila kita menganggap ilmu itu paling tinggi, ibadah itu paling tinggi, nanti di akan datangnya, pada masanya kita akan beruntung, beruntung kena kita. Tetapi andaikan kita tidak menganggap itu ilmu dan ibadat, kada menganggap itu nang paling utama, nang paling berharga, pada masanya nanti kita rugi. Pada masanya nanti kita duka cita. Nah, jangan sampai sudah masanya kita duka cita, menyesal kita, jangan sampai. Mudahan itu ingatan selalu kita ingati. Mudah-mudahan, karena masa kita hidup di dunia ini kada akan selama-lamanya, kada akan lawas. Nah, jadi kitanya aja lagi bapikir apa nang kita perlukan di dunia ini, nah, apa nang patut nang kita utamakan apa. Mudah-mudahan lih, mudah-mudahan. Mudah-mudahan kesempatan di dalam menuntut itu selalu ada, semangat selalu ada, mudah-mudahan. Nah, ini malam dikisahkan di dalam kitab Sabilal, kitabnya Datuk kita Kalampayan, tentang masalah ilmu, ilmu fikih. Nah, ilmu fikih yaitu tentang suci dan kada suci. Nah, di sini dibahaskan tentang masalah minyak misik. Nah, jadi minyak misik itu amun kalau asalnya daripada darah kijang pun tetap suci dia. Nah, itulah pian. Jadi minyak misik itu andaikan daripada darah kijang dihukumkan itu suci. Artian apabila kita pakai itu minyak, kada papa, aman haja kalau kita bawa ibadat. Nah, kaya itu. Dan ujar Nabi, Nabi bersabda, "Al-misku atyabut tibi," ujar Nabi. Bermula minyak misik ini sepaling harum, sepaling baik segala minyak. Nah, kaya itu. Ya, jadi andaikan kita beribadat, kita memakai minyak misik, nah, berarti kita menjalankan sunnahnya Nabi. Biar aja larang, kada apa-apa, yang penting pakai minyak misik. Nah, itu. Tapi susah mencari minyak misik yang daripada darah kijang ini, susah. Andaikan jua ada, mahal harganya. Nah, itu. 1 gramnya itu ada yang mengata 50 juta, ada yang mengata 100 juta, ada yang lebih lagi daripada itu. 1 gramnya aja. Kita mampu lah nukar lah. Pinanya jakanya ada, jakanya ada jua gin, kayaknya kada menukar lah. Kalarangan. Nah, itu. Nah, jadi satu dalil jua nih. Satu dalil, artian apabila kita beribadat memakai kita minyak harum, nah itu hukumnya sunnah, labian sunnah hukumnya. Jadi kita pakai minyak harum di waktu kita beribadat, nah itu sekalinya perintah daripada Nabi. Nah itu nang kita ingati. Nah kalau itu jadi perintah, itu jadi pahala gasan kita. Tapi kalau itu kita kada tahu perintah kah kada kah, perintah kah kada kah, nah boleh jadi kita kada dapat pahala. Makanya sesuatu pelajaran ini kalaunya diamalkan, inya musti menjadi pahala. Tetapi seandai ibadah tanpa ada ilmu, itu ditolak, itu kada jadi pahala. Jelas lah, pian? Jelas. Jadi makanya tuntut ilmu, tuntut banar ilmu, tuntut ilmu. Tuntut ilmu ya kalo. Apa jar di dalam kisah tu jar, al ilmu khairun minal amal. Al ilmu bi ghairi amal yakun. Ilmu itu walau tanpa beramal jadi aja. Nah, kaya itu nah pian. Tapi satu sisi andaikan dibanding orang nang jahil beribadat lawan orang nang beilmu tapi kada beribadat. Nah, lebih mulia mana? Lebih mulia orang nang beilmu nang kada beribadat. Nah, itu jelas lah. Al ilmu bi ghairi amalin yakunu. Nah, itu. Bermula ilmu tanpa beramal itu jadi aja. Jadi aja. Tapi bagusnya beramal pang lah. Nah, wal amal bi ghairi ilmin la yakunu. Nah, bermula amal tanpa ada ilmunya itu kada jadi. La yakunu, kada jadi apa-apa. Nah, jadi untung yang menuntut yang untung, nang kada pang nang kada menuntut. Mudahan kita menuntut. Tapi kaya pian-pian ini menuntut pang lah. Insya Allah sampai mangantuk-ngantuk mata nah. Ayo, ya lah pian. Sampai mangantuk-ngantuk, sampai uyuh-uyuh hakun aja hadir. Padahal bantal di rumah tu mengawai sudah. Jangan ke majelis ya, guring aja sudah aja. Ih, mengawai bantal di rumah tu. Jar anak, kada usah turun ma ai pian, keuyuhan sudah aja. Kan ada aja yang kaya itu bapander. Siapakah kira-kira? Uyuhnya kita di dalam menuntut tu kena harganya luar biasa. Harganya luar biasa. Jazaul ihsan illal ihsan. Jazaul ihsan illal ihsan. Balasan kebaikan, balasan perbuatan baik itu nanti dibalas. Dibalasnya pun yang baik jua. Jadi apa nang kita gawi sekarang akan datang yang dahulu kah? Semua itu kebaikan itu dibalaskan kena. Nang membalas siapa? Nang kada pernah ikar janji, Tuhan kita, Allah Ta'ala. Nah, itu. Sampai-sampai ada jar yang mengatakan, gawian kita sekarang ni nah, kebaikan yang kita gawi, itu gawian, itu pekerjaan kebaikan itu kena akan ditimpakan kepada bawahan kita. Bisa jadi ke anak kita, bisa jadi ke cucu kita. Jadi andaikan banyak nang kita kerjakan kebaikan, kena kelihatan di anak, kelihatan kena di cucu. Nah, itu kehebatan kebaikan kalau kita kerja. Nah, sekarang andaikan kita mau keturunan kita tuh baik, kita dahulu baik. Kaya itulah pian. Kita dahulu banyak beramal. Nah, jangan sampai kena kita sedikit beramal, anak tambah sedikit. Nah, itu kacau. Balau kacau. Lih. Nah, kaya itu. Khuyyira Sulaiman, disuruh memilih Nabi Sulaiman bainal ilmi wal mulki, di antara ilmu dan kerajaan. Fakhtara al-ilma, maka memilih ia akan ilmu. Fa'u'tiya, maka Tuhan bari inya al-ilma wal mulka wal mal. Maka Nabi Sulaiman itu dibari lawan Allah Ta'ala ilmu, kerajaan, lawan harta. Nah, itu untungnya karena memilih ilmu. Ilmu nang dipilih. Nah, amun ilmu dipilih, dapat seberataan. Tapi kalau selain pada ilmu, kada dapat itu berataan. Nah, kaya itu. Makanya leh, kalaunya kita tuh, mun ilmu nang kita tuntut, yang paling kada senang tuh iblis. Iblis nang paling kada senang. Oh, pokoknya biar kaya apa aja iblis tuh supaya kita tuh kada menuntut, memakai berbagai macam cara tuh pang inya, siasat-siasatnya iblis tuh. Nah, berbeda dengan orang bezina. Orang bezina tuh setan nang turun tangan. Nah, kalau menuntut ilmu ni iblis nang turun tangan. Nya iblis tuh kada mau sama sekali kita tuh alim. Nya kalau kita alim, selamat kita. Nah, tapi kalau nya kita kada alim, belum tentu kita selamat. Bahkan ada yang mengatakan kada selamat. Nah, itu. Maka orang alim ini semakin tahun semakin sedikit. Yang berkitab belajar ini nah semakin sedikit. Semakin tahun sudah. Itu kada kawa dipungkiri sudah. Kada kawa dipungkiri. Majelis-majelis di mana-mana yang berkitab ni sedikit banar. Kenapa jadi kaya itu jar? Karena nang berkitab ini dihukumkan orang nang belajar, orang nang muta'allimin. Ada kalau dalam hadis tu, "Kun alima," jar Nabi. Jadilah engkau orang nang alim. Nah, orang nang alim ni sedikit banar. Sudah kadada lagi nang alim, au muta'alliman, jar Nabi, atau orang nang belajar. Nah, syarat daripada orang nang belajar tu bakitab, bapulpen, nah itu. Nah, kada kawa jua, au mustami'an, atau orang nang mendengar. Nah, sekarang banyak nang mendengar. Bukan kada bagus pang, bagus haja, cuman derajatnya tarandah. Nah, itu aja pang, derajatnya tarandah. Kasian mun derajat tarandah. Inya guru tu mamadahi tu tanda sayang lawan murid. Sabagaimana sidin mamadahi anak sidin. Ni ada ayam, ada kambing, ada lagi nang lebih nyaman daripada kambing. Ujar si abah, makan nang nyaman aja ikam, jangan nang kurang nyaman. Nah, itu tanda urang sayang. Nah, kalau urang kada sayang, didiamakannya ai, dibiarakannya. Makan tahi ja sidin. Nah, itu tanda kada sayang tak? Nah, cuman karena sidin sayang, sidin padahi kita. Nah, sekarang tahu sudah padahan sidin itu bagus, tinggal kitanya aja, tinggal kita. Atau lagi dicontohakan, ada rumah harganya 10 juta, yang satunya 100 juta, yang satunya setriliun. Jadi amun abah nang pintar, abah nang sayang, musti maarahakan anak itu kepada rumah nang 1 triliun, iyalah. Iya kah kada kah? Iya kalo, masa rumah nang 10 juta diarahakan? Soalnya jalannya ada haja, jalannya kawa ke situ. Nah, tinggal aja lagi, tinggal kita, tinggal si kekanakannya aja lagi. Nah, kaya itu, tinggal si yang belajarnya aja lagi. Insyaallah kada menyesal pang, insyaallah. Ayu ja. Amunnya handak ya kada menyesal, insyaallah. Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma fihinna, apa, yatanazzalul amru, ya, lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, ya kalo. Allah yang menciptakan tujuh lapis langit dan apa nang di tujuh lapis langit dan bumi dan apa nang pada keduanya, yang menurunkan segala perkara. Nah, supaya apa? Lita'lamu, supaya kita tuh paham, supaya kita tuh tahu. Nah, annallah, hanya saja Allah Ta'ala, kulli syai'in qadir. Nah, jadi orang nang alim, orang nang tahu jua, nang paham lawan Allah. Tapi kalau kada alim, kada paham, maka itulah. Nah, itu. Dahan ya kalo, dahan. Dan demikian lagi suci fa'ratul misik. Fa'ratul misik artinya tempat kasturi yang mengandung ia akan dia. Yang mengandung tuh yang jaka kita tuh wadahnya, wadah tempat kasturinya. Nah, ngarannya fa'ratul misik. Nah, seperti sekampel daging. Sekampel daging tuh kaya apa ya? Kaya bola kasti kurang lebih. Bisa halus pada itu. Kaya bola kasti boleh, kaya bola pingpong boleh. Nah, itu kurang lebihnya lah. Kurang lebihnya itu. Nah, yang tumbuh ia pada hampir pusat kijang. pada dekat pusat kijang di atas. Kalau kada salah khilaf lah di atas, bukan di bawah, di atas pusatnya sedikit dah. Kalau kada salah khilaf, nggih. Tapi kena dikoreksi ai. Kalau ai ada nang madahkan di bawah pusat dah, artinya di bawah. Dan di dalamnya itu berisi darah dan senantiasalah tumbuh dan bertambah besar hingga jadilah darah yang di dalamnya itu kasturi. Kemudian maka tanggal, tanggal tu pacul, pacul Banjar lah, lain pacul Jawa. Pacul tu apa? Lepas gitu lah. Maka terlepas ia daripadanya dengan sebab dikabatnya, dengan sebab dipacul atau diikat kah atau kaya apa akan dia nah kepada suatu, kepada cara nang kaya apa tuh, dan adalah rupa dan adalah bentuk tempat yang mengandung kasturi itu seperti kulit kijang jua. Nah, makanya kada kelihatan. Ya lah, pian. Karena si fa'ratul misik itu nang kaya kulit kijang. Nah, kaya itu, makanya kada kelihatan. Bah, untung banar mun dapat nih. Sugih mun dapat ini tahu lah. Segramnya 50 juta. Ayo. Tapi jarang-jarang kijang nih ada nang kaya ini. Ya ada jua, memang anu kijang nang terpilih jua yang bisa mengeluarkan kasturi nih. Nah itu. Ini bisa baburu saku bubuhan pian nih ke hutan nih. Larang itu minyak misik tahu lah, kada gampang-gampang. Itu sakampelnya itu mungkin amun 10 ada sako, mun 10 gram ada kira-kira sakampelnya tuh. Kali aja 50, berapa? 500 juta. Ah, ayo. Ulun doakan pokoknya kalau bubuhan pian handak hutan, ulun berdoa, ulun doakan aja nah, mudahan dapat ja ulun ya kalau lain, kalau handak berburu nih. Pon. Tenang aja, ulun doakan. Amalannya ambil ke rumah kena. Belajar ke hutan bisa jua. Niatnya tuh menyendiri ya kalo, belajar. Kada usah gin lawas-lawas, sejam, esoknya 2 jam, esoknya 3 jam, esoknya seharian ya. Menyendiri ya kalo, belajar menyendiri sedikit, ndak apa-apa. Itu ya kalau pian. Yalah. Dan rupa tempat dan bentuk tempat yang mengandung kasturi itu seperti rupa kulit kijang dan bulunya seperti bulu kijang. Nah, itu. Maka yaitu suci ia serta bulunya dengan syarat jika ada ia bercerai daripada kijang pada ketika hidupnya atau kemudian daripada menyembelih dia. Dari karena jikalau ada tempatnya itu najis, tempatnya itu najis, umpamanya tempatnya itu kena tahi luarnya nih, atau kena najis yang lain, jelas lah pian. Nah, niscaya najislah kasturi yang di dalamnya, jelas lah. Nah, itu. Tapi kalau asalnya tempat fa'ratul misik, tempatnya si misik yang bersambung lawan si kijang tadi. Nah, itu darah nang di dalamnya beku itu suci. Nah, kayak itu jelas lah. Nah, setelah kita lihati, oh, sekalinya tempatnya itu ada di luarnya tahi. Di luar tempat tuh ada kayak tahi atau najis-najis yang lain. Nah, itu najis. Itu nang maulah najis. Kada handak najis atau supaya ini kada najis lagi, kita bersihi. Nah, kayak itu nah pian. Kita bersihakan. Nang di luarnya nang kita bersihakan. Jelas lah. Nah, itu yang di luarnya kita bersihakan. Tapi dengan syarat dikabat, dipaculnya di waktu hidup kijang, atau kijangnya tuh seandainya mati, matinya karena disembelih. Nah, itu. Tapi ada kena kaul, ada pendapat ulama, walau itu matinya tanpa disembelih, kasturinya itu suci. Ada kena pendapat itu. Karena memandang itu misik, memandang itu minyak harumnya. Bukan lagi dipandang nang ta'alluq kepada kijang, kada lagi kaya itu. Amun itu najis lah, harganya 100 juta, kira-kira kada membuang kalo lah. Itu najis ya, tapi 100 juta bah. Apa habar? Bisa takantongi kira-kira lah. Ada terbuang itu. Mudahan dapat, amin. Nah, niscaya najislah kasturi yang di dalamnya. Adapun jika ada tempat kasturinya itu bercerai ia daripada kijang, setelah daripada matinya dengan tiada disembelih, maka najislah ia, karena mengikut ia bagi bangkai kijang. Jelaslah. Kijangnya mati tanpa disembelih. Nah, jadi yang fa'ratul misiknya itu, nah, nyatakanlah pian fa'ratul misiknya itu, itu yang najis. Nah, jelas aja dulu lah, fa'ratul misiknya itu yang najis. Nah, itu. Mana lagi sambungannya? Nah, tetapi kasturi yang di dalamnya itu suci jua. Nah, jika ada ia beku dan jika ada kasturinya itu cair, maksudnya cair ini cair banar. Kayapa ya lah ulun mencontohakan lah. Pokoknya likat, pokoknya jaka kita tuh nang kaya banyu kopi nang kada likat kaytu nah. Nah, adapun banyu kopi nang talikat itu bisa jadi beku. Itu bisa dikatakan beku. Nah, kaytu nah pian. Nah, itu minyak misik tu inya beku kena. Inya beku. Itu kehebatan minyak misik tuh. Minyak misik tu dibuka aja tutupnya tuh, sahalamannya mencium. Kan kehebatan minyak misik tuh. Ayo, hebat, hebat kalo minyak misik lah. Cocok aja pang harganya mahal, cocok aja. Nah, itu jikalau inya beku, ujar sidin, suci. Nah, itu yang kalau, nah, jika ada kasturi itu cair, maka najis. Cair banar najis dah. Najis pula seperti tempatnya. Nah, inilah hasil, inilah hasil yang tersebut di dalam kitab Tuhfah dan Fathul Jawad. Nah, itu di dalam pendapat kitab yang dua, tapi kitab nang lain nanti ada yang mengatakan itu kada najis. Nah, itu. Dan demikian lagi suci telur sekalian hayawan yang suci. Suci telur sekalian hayawan, sekalian binatang yang suci. Dan jika ada hayawan itu tiada dimakan, dinya ada situ lah, kadada lah. Pon, mun kadada tambahi lah. Tiada dimakan sekalipun. Dan lagi halal memakan dia, memakan dia telur. Walau binatang itu kada boleh dimakan, halal jar sidin. Nah, jika, tapi ada, jika tiada memberi mudarat ia akan akal atau badan, sama ada telur itu keras kulitnya atau lembut. Inilah jika ada telur itu bercerai daripada hayawan yang hidup atau daripada hayawan yang mati dengan disembelih. Nah, itu. Jadi telur dari binatang-binatang semuanya itu suci, asalkan binatang itu, asalkan telur yang kita makan itu kada memberi mudarat pada akal. Itulah, kada memberi mudarat pada akal. Contohnya apa ya? Ular tu memberi mudarat lah, ular tu kada suci, ular tu binatang buas tak. Nah, ular tu kada boleh dimakan. Nah, ya kalo, ular tu kada boleh dimakan. Ular tu betelur kalo lah. Nah, berarti telurnya tu kada suci. Contoh yang suci aja apa? Pon, kada yang suci tapi binatangnya kada dimakan. Apa nih? Apa ya? Wanyi, wanyi, wanyi. Apalagi, apa lagi, ma eh, ngalihnya maingatakan nah. Wanyi, apalagi pian, apalagi, Ril? Hah? Tawon. Nah, tawon. Tawon. Penyu. Ya, penyu kan kada kita makan kalo. Nah, telurnya dimakan kalo. Nah, itu penyu. Apalagi? Hah? Ah, itu. Pikirakan aja kena. Pon. Penyu kada dimakan kalo lah. Nah, tah, rasanya kada kalo penyu lih. Tapi kena kita, anu, kita teliti lah, mun kada salah khilaf ulun. Tapi kalau salah minta rela, bujurakan kalau salah. Inggih. Nah itu. Jadi segala macam telur yang binatang suci, binatang yang dimakan atau nang kada dimakan, itu telurnya suci, telurnya suci, boleh dimakan selama itu telur kada memberi mudarat pada akal. Jelas, dan kada memberi mudarat pada badan. Telur cacak bisa jua. Ya kalo, inya kada dimakan kalo cacak tuh. Ya lah, pian. Nah, tapi amunnya kita makan telur cacak tuh akal kita kada waras. Ya lah, pian. Ya kalo. Berarti kada bulih. Nah, itu maksudnya kada bulih. Selama itu telur kada memberi mudarat pada akal. Buaya. Ya lah, pian. Ai, bujuran. Buaya tu betelur kalo. Kenapa jadi betelur? Karena jirim daun talinga kadada. Nah, itu. Setiap binatang yang tidak ada jirim, tidak ada jirim, jirim. Jirim tu apa ya? Jirim, benda daun telinganya kada kelihatan, ya, itu binatang behintalu, betelur. Nah, tapi kalau binatang itu daun telinganya tu kelihatan, artinya besar kaytu nah, ada kelihatan, itu binatangnya kada behintalu, beranak. Nah, itu lah. Nah, itu jadi hukum tuh. Jadi kaidah tuh. Kita pang betelur kah? Beranak kah? Hah? Beranak. Wani madahakan betelur kita. Kenapa jadi beranak manusia nih? Ada daun telinga. Nah, itu nah pian. Ada daun telinga. Jin pang betelur kah beranak? Ayo. Ayo, jin betelur kah beranak kah? Hah? Beranak. Kena ulun takuni jinnya nah. Ih, Allah, Allah. Jin tu beranak lah pian. Kenapa pian tahu, Guru, ya? Ayo, tahu ai. Kada kawa dikisahakan ya kalo. Pokoknya jin tu beranak. Kalau kada percaya, takuni jinnya. Takuni jinnya ya kalo. Ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati fanfudhu la tanfudhu illa bisultan. Nah, itu jar. Itu bagus bacaannya itu jar, mun kada salah khilaf lah. Tapi kada usah diamalakan ya kalo, baik amalan nang anu aja. Nah itu. Adapun jika ada telur itu diambil daripada bangkai hayawan, maksud bangkai ini hayawannya kada disembelih atau bangkai, nah maka ditilik, maka dilihat, jika keras kulitnya maka yaitu suci, lagi halal memakan dia, dan jika lembut kulitnya maka yaitu najis. Lembut kulitnya telur itu najis karena mengikut ia bagi bangkai. Nah, itu. Dan demikian lagi suci amfihah. Wallahu a'lam bissawab. Sampai situ aja lah pian. Mudah-mudahan dengan berkat ini malam kita duduk, kita bermajlis, membaca qasidah Burdah. Mudahan segala hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, diampunkan segala dosa, dosa kita yang zahir, dosa kita yang batin. Selamat dunia kita, selamat akhirat. Mudah-mudahan Allah rajinkan kita di dalam menuntut ilmu agama. Mudahan kita alim, kita mengamalkan ilmunya. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.